Dai ni hti na Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 8, kaji 1 kaw na 4 hta na rai nga ai. Yesu gaw bum kaw na yu wa yang, masha wunawng kaba shi kaw hkan nang ma ai. Dai shaloi manggang kap ai masha langai shi kaw du sa nna, dingyawm dagup let tsun ai: Madu e, nang hkraw yang, ngai hpe jasan shapra ya lu na ndai, ngu wu ai. Yesu gaw lata ladawn nna, shi ntsa hta mara let, Ngai hkraw ai, san pra mai tsai wa nu, ngu wu ai. Dai shaloi jang, shi a manggang mat mat ai. Shaloi Yesu shi hpe tsun ai: Ndai amu nang kadai hpe mung hkum tsun dan nit, rai timung, nang pru wa nna, nang mai tsai sai lam, jau kaba hpe madun dan su. Shing rai, Mawshe hkang da ai sagu hkungga nawng ya shangun u. Dai gaw, shanhte a matu sakse tai na rai nga ai, ngu dat wu ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na jahtum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, manggang kap ai wa hpe Yesu shamai ya ai lam na chye lu ga ai. Ndai manggang kap ai wa a labau hta, anhte gaw makam masham lam hte shagrit shingnyam ai hte, Yesu kaw sit sa na lam hta grai ahkyak nga ai lam hpe mu lu saga ai. Ndai mungga hta Madu Yesu gaw shamai shatsai ya ai hte matsan dum lama ai lam hpe ap nawng na jin jin re lam, anhte hpe tsun dan nga ai. Anhte a prat hkrun lam hta e, manggang kap ai wa zawn, Karai Kasang a karum ya na hpe tam nga ga ai. Shi a tsawra myit hta grau ai kadai mung n nga ai hpe chye lu ga ai. Madu Yesu gaw shi a tsawra matsan dum ai myit hte kalang ta shamai ya ai lam gaw, shi hpe hkumhkrang chyu sha n rai, shinggyim uhpawng kata hta bai kanawn mazum lu ai lam mung rai nga ai. Dai zawn sha, anhte a shani shagu sak hkrung nga sa lam hta e, Madu Yesu madun dan ai zawn, kaga masha ni hpe mung tsawra matsan dum myit ni, tinang hkrai dinghkrai nga nga ai ni hpe matsan dum chye ai. Dai gaw, Madu Yesu a tsawra myit hpe shadan shadawng ya lu ai majaw, anhte a makau grup yin ni hta e mung chye wa ai. Shing rai, kamsham ai hte Karai Kasang kaw sit sa nna, shani shagu na magam lam hta e Madu Yesu hpe saw shaga nga ga law.